اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. 84-нчю дарс Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан. وفي ربيع الأول أرسل عليه الصلاة والسلام. 8-нчи йыл Рабиул аввал айда, 3-нчю ай, йибере Каъб бин Умайр, Умайрны уланы Каъбны, إلى ذات أطلاح من أرض الشام. 15 адам булан ёлдашгъа бирче къошуп, Шам ерлеге. فوجدوا جمعا كثيرا. Къараса, Шамны онда, о ерлерде, йиберген ерде кёп халкъ бар. فدعوهم إلى الإسلام. Атлагь деген ер бар, Шамны Атлагь деген бир юрту бизде. Ислам динге чакъыра, فلم يجيبوا, олар жавап бермей. 15 адам болгъан. Къара, 15 адам, я биз гючюбюз ёкъ деп къойгъанмы? وقاتلوا وكانوا أكثر عددا дей. Дав да этген, дав да этген. Ва оланы санаву кёп. فاستشهد المسلمون عن آخرهم. Шонда бар бусурманлар, 15-си де, бары да, бири де къалмай, шагьитлер болду. Аллагьны ёлунда оьлдю. إلا رئيسهم, оланы башчысы тюгюл эсе, Каъб бин Умайр. فإنه نجا, башы къутулгъан. Къачгъан бу да, атаман деди. Нечик къутулуп алгъан? وأتى بالخبر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Хабарны етишдире Пайхаммар алайгьиссаламгъа. فشق عليه, Пайхаммаргъа бек къыйын болду онда болгъан зат, асгьабалар оьлюп. وأراد أن يبعث إليهم من يقتص منهم. Пайхаммар алайгьиссалам йиберме сюйдю агьлюню, аскерни, олардан къайтарып, къысас гьакъын алагъан кюйде. فبلغه أنهم تحولوا من منزلهم فعدل عن ذلك. Пайхаммаргъа хабар етишди, олар оьзлени ерлеринден тайгъан, башгъа ерге тайгъан, яйылгъан, ёкъ. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалам: «Къой, къой», — дей. Шо гезик къойду. Сонг къаламы, къалмаймы, артда белгили болажакъ. Гьали гелейик, бирдагъы армия бар, Сарияту Шужаъ бин Вагьаб. Бирдагъы аскер Бани Амир деген ерге йиберген. Бу да Рабиул аввалда, 3-нчю ай, 8-нчи йыл. 24 адамны йиберген. فصبحوهم وأصابوا منهم. Эртегине олагъа барып, уьстюне барып чапгъын этип, оланы баягъы бар къатынгишилерин де, оьзлени де къатынгишилерин алып Мадинагъа гелди. Къалгъан эргишилери бар эди чи, къачгъанмы, не болгъан олар. Олар да бусурман болуп геле алды къатынларын алып гетген заманда. Сонг тиледи оьзлени къатынларын да, пленге тюшген. فكلم النبي صلى الله عليه وسلم شجاع وأصحابه في ردهن. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам о бусурманлар бар эди чи, оланы къатынларын барын алып гелген. Олагъа айтды дей: «Къайтарып къоюгъуз оланы къатынларын да, къызларын да», — деп, бусурман болгъан сонг деп къайтарды дей. Есилерине къайтарды. Шолай адиллиги де болгъан. Энни о вакъти шолай закон болгъан дагъы, давларда дав этсе, яшларын, къатынларын алып къоя болгъан, эргишилерин оьлтюре болгъан, яда буса раббар эте болгъан. Шогъар гёре юрюй болгъан дагъы закон. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا.